Yebo. No right? Kuhle bhuti kunjani kuwe? Right. Sure. I'm good. Welcome to the Pod Diaries with Ubiza wabantu. Yamba ke ne co-host yami apha. Co-host kawuzazisa. Molweni guys, Nanduyandi Saplom, aka Undombize Tongo, all the way from Emakaza. Aw aka Intombi zeThongo. Yeah, Ntombi Zethogo. that's my stage name. Hey. Hayi. Okay, kawuche ke bhuti wami. Siyenze Okay. wrong lento masiqale ngayo because nguwe guest yethu namhlanje. Siphoso esikhulu da. Yebo. Yabo. Siphoso esikhulu. Siyaxolisela. Um, Apologies. Ndingusithembile Alfred noninzi. Ndizazisa ngolo hlobo. Eqongeni ndizibiza ngosityhilelo osiba uthambo lenyoka lihlaba lisonda ngosiba. All right. Imaki before you go further, yeah. Incwadi ndiyakwazi good uzayitsala kakuhle. Okay, da. Wena uzanika lento endiyifunayo na stress. Yeah. It's just that ndilanduka. It's important ba kufumase ba introduce usichazele igama introduce abantu mhlawumbe abanye abakwazi, yabo? They are watching this and abakwazi ukuthi uyintoni kwathini. So Stera thwa Stera. That's Tera. Yeah. Sure. So poet, actor, intoni enye idatha zininzi wena multi skilled nakhona ungayenziyo uyintoni intoni enye Talented. talented man. Ne intoni enye Ndiyabhala. yabhala Eh, uyakwazi nobamba ikamera uyi-community builder as such, you know, you are one example kwi-community yaseSamora. People don't even notice you, but you are a community builder. But mhlawumbe even nawe unoziqaphela. Yeah, but we'll talk more ngaloo nto because mna mntu kufumaniseka uba ndikubona ngaloo ndlela. yeah. Yeah. So yiloo nto. Okay, ke Simthembile, Simbra. Kanti biza kakubi. That's Tera. That's Tera. Yeah. Okay, sorry. Yeah, it's Okay, Tera. bengicela ungixelele about mina. I'm interested in your acting. But how did you go along ne-acting yakho? Isukelaphi, iqalephi? Yabona i-acting sister ne. Into kakade bihleli iphupha lami sengumntwana. Okay. But ndisesezilalini before ndiwonyuke ndize eKapa 2005. Oh, okay. But ke ngoku kuba phana ezilalini ne ibingekho. It's just that bendonela ngobukela nje TV emizini ethile ayibane. And ke mambala ke yani opportunities Yeah. kwelaqala. I So think like, can I ask also, ndiyibona TV ePhilippi TV. yeah. So kwenzeke njani uba uyofikelela uba sikubone eTV sikubukele uactor uSimthembile? Yabona eziba inantsika i-acting nakuyinto endiyithandayo kakhulu. It is one of my dreams, like afisho xa ndoba lamaphupha ngabala acting nanantsika nobujoni, but ke kwenzekile uba ndibufeyile ubujoni. So Yima bhuti ubujoni. ubujoni, yeah. You tried ubujoni. I think it was 2010, but kwangamajoni of 6 months. Okay, hayi sizabuya. I'm interested. sizabuya, Ngiyaqala yeah, iqhubeka. yeah. It's getting interesting. So ngokuthanda kwami ifoni, Yeah. ndiyathanda uba sefowunini ixesha elinintsi, ndibe koFacebook, koWhatsApp, onantsika uTwitter, ndibukele nje videos and what stuff. So kuzibe kanti ndiyangena apha kuPhilippi TV, kumane ndiyijonga phaa enantsikeni like xa kumane kupostwa phaa kuFacebook, kule page kaPhilippi TV. Yabo. So indlela endafumanisa ngayo into yokuba ngaba okay kukhona iproject aza kuba busy yoPhilippi TV kuFacebook. Ndabe ndingumuntu osuka ezilalini ngeso sikhathi ngiqobo ufika apha eKapa, bendiye for iholiday. And then ke ngoku ndalandela iposter which is ebipostwe ngonantsika nguPhilippi TV, echo into yokuba ngaba bafuna which is actors and actresses as interested, yayivane that time. I think that was 2022, yeah. Oh, from Kufika kwami. 2022 when I Yeah. Simthembile, you're telling me about like is it 4 years? 3. 3, okay. 3 Une 3 years. years under Yeah. Philippi TV. Upper So Philippi like into oyifundile. No, in terms of acting, in terms of acting beside le Yeah. ba usePhilippi TV. So acting iqale nini? I think that's the question kufumaniseka ba Intombi zeThongo beyibuza.
acting ndiqale 2007 Yo, how many years? 18 years? bendisahlala eKhosovo. Yeah, 2007. now na 57, yo. 2007 yeah. Yo. Ndifumana ngendlela yoba it's like ngumntu icherry yandifumana officially ndisekoneni. Yabona ndandisuka esikolweni ndilinde amajita uyayibane. Bona cause nathi ke napha eCape Town ndifike 2005 mos. So amajita athile lanto amajita senginqina ukubona into kuba ngabe okay. Ngumuntu ohlanda uhlala endlini. Uyayibane ndingumuntu othobela umthetho uba ngabe okay suzulu and what stuff. So amajita asestrateni abenala instead oba ngabe okay afuna uzokuthatha kufake elokishini. Uyayibane? Okay. So ayenza ke lonto manje izonithatha sometimes kube khona amaxesha ubona ba okay siyothatha izikhwama zabantu and what stuff uyayibane faka irobber and what stuff uyayibane nesoka. Uyayibane ohlukene but sisenginqane one. And then ndazo that day kuzibe kanti ndangena kunatsa ku-industry of acting ndazothathwa ngumntana oyicherry nge-age ungaphansi kumbhati nge-height besilingana uyayibane so undifumana ndiphambi kwasendlini ekhaya yabo ndilinde amajita uba sizodibana sihambe indlela zethu esizihamba sidla ngozihambe elokishini uyayibane afike kugirl andimazi bendiqala nombona afike nje azinantsike ame phambi kwamazi-introduce uyayibane Mama. and then athi uyandibona uba ndinesiyali nesithukuthezi Wow. uyayibane so ngoku afikayo mna ndibona icherry mna yabo ndiqonda uba ndiwelwa ngumqa esandleni uyayibane so ndiqonda uba nanku umqa yabo ondiwela esandleni Yo. athi ke ugirl ngulathiwa igama lakhe waziwa kakhulu nasephilippi athi kugirl ubhizi into ethile man but ebebhiziwe ephilippi so ufuna abantu which is anonantsika nabo arane nabo igroup asebenze kunye nabo igroup of acting and what stuff uyayibane No. so ufuna ukuzophuhlisa nantsika ingingqi yakhe yabo ubuye ephilippi Okay. indlela So endangena ngayo wena ufumene ii-opportunities ezimbini if they want at a moment ne uthi kumwele ngumqa esandleni ubona intombazana ne at the moment also kule Two in one. ntombazana ikufaka ku-acting so ndifuna undixelele ke make banzi about ke ukuba kukho i-personal life yakho ne ngoku kubekho i-acting so ndifuna undazisa uba wena uyibhalansisa njani i-personal life ne-acting. i-personal life yam ne-acting ndiyibhalansisa ngendlela yoba ndinento endaziqhelisa yona le nto kuthiwa kumanage ixesha uyayibane Okay. Time management. I know into yokuba ngaba okay ngamaxesha athile Nkosi yam. ndiba busy into ethile uyayibane Yeah. andibhali phantsi ndithi okay ndizayo endaweni ethi ndaye P-TV ngosuku elithile into elapha engqondweni ndisebenzisa ingqondo ukumanage amaxesha uyayibane let's say if ndizaya kwi-shooting ngomso ePhilippi TV kukhona enye into ebenzayenza ngomso esecaleni ndiye ndihlale before usuku ndihlengahlengisa into yoba okay ngeyiphi enqonda okay le If uyaqaphela ne yeah did about the acting, he also mentioned that uyile nto ka uyi-poet. yeah Kukho i-poetry, kukho acting, and then there's your personal life. So andikakuva ncam uthi wena usePhilippi TV. yeah Kodwa you didn't mention also uba wenza ne-poetry. So awukandiphenduli kanye ndisitsho wena but uyibhalansisa njani i-acting yakho, i-poetry and your personal life? Because ubombona ingathi nabo ndithi bona nezigaqa into namantombi namantombi lapha at the moment yandiva yeah yeah indaba ye-poetry I think utade beseyithethile ngokwakhe okay that's why ndingayichaphazelanga uyayibane All right. I think Jonga ndifuna uqonda ke ngoku ne. Masibuye back. Uyalanduka eSamora things that you do pha. Unabantwana unabo. Ufumase kuba late bamane besiya pha kuwe. Ubadlalise wathintini yonke lonto bafundise umculo and all this stuff. So
into ezininzi art leyo just to keep them busy. So how do you feel ngaloo nto? Does that make you proud, ne? Yeah. That's the first question. So you vele ufeel right. Then second question is, how do you feel xa kufumaniseka mhlawumbi abazali abakusupport? Because a lot of yabona Bloom, a lot of things, a lot of umzali abazali ne, they do not all of them bayafana abasupport yonke le nto ye-art industry and all that stuff. abayithathile ingqalelo. Bayithathela ingqalelo because they grew up nge-70s 60s as nge-art group zazimbalo. Yayinqabile loo nto Thank you, ngaloo maxesha. Control yezo zinto. And then at the same time babelanda so how do you feel that, like, in terms of your support? Ngokuya ngam suppose into yokuba ngaba when usisi edlala indima ingcosini yam okanye emntwaneni wam yayivane abe nendima ayidlalayo umzali which is ukuncedisana nam yayivane Akhuthaze. umntwana ndingamfundisa ipoetry ntontoni and what stuff but not everything ngexesha eliyi-one uyabona. So ayikhuthazi layo into yokuba ngaba ufanisa into yokuba ngaba okay umzali akasapoti uyayivane ofishe ube umbhildela umntwana umbumbela umntwana into yokuba ngaba okay makabe ngumntu which is o-positive ngamaxesha onke uyayivane angabikho sestratini azibone sengomnye abantu abatshaya inyawo ube i-drugs and what stuff yonke robha iphathi imipi ongekho semthethweni uyayivane. Even if ke mhlawumbi nokuba ngaba ke into eninzayo ayinanantsika ayinamali ongaba mhlawumbi yayibeka enantsikeni uyayivane etafileni uyayivane but okubalulekile just ulife womntwana uhlale ugrand ngamaxesha onke uyayivane i-support ibalulekile uyayivane. At the same time ndingayikhuthazi into yokuba ngaba okay i-leaders xa zirana i-organization okanye zirana ii-companies ezisebenza ngabantwana okay zinga-stand up okanye zithatha amanyathelo uba ngaba mazenze sure into yokuba okay kufumaneka imali ifundazo uba ngaba okay makubekho isonka i-organization esibekayo phambi kwetafile umntwana yabane because end of the day abazali yinto abayijongayo leyo into yokuba ngaba okay I'm spending i-20 yam for unantsika usisi uba makahamba uye kwifilimu okanye kwi-performance but Kodwa akazufumana nto. akazufumana nto yabane. So are you saying abazali basupporta more kwi-organizations efumaniseka ngathi sezinento zinake neziponsor? I-organization xa ufanise into yokuba okay hayi noku umntanam ndiyambona uza nento ethile yayivane yenye yezinto ebangela abazali ufanise into yoba basapoti kwezi organization. So are you saying kandidibanisa nento yakho uzama uthi ne i-leaders of these organizations, so they must make sure that they are compliant, they do what's right, and then but make sure bafumana funds so that they can landuka, they can be able uba i-organizations zabo zibe right, and then abazali bazokwazi usupport. Yeah. So abazala abangaboni into Yeah. akho nto ibamotivateayo. ayimotivate lawe even kwamna andifuna uxoka ayimotivate end of the day xa Because fanisa into yoba eyona okay, nto ingxaki yayivane. also to add kule nto ithethayo wena tathi i-aim ye-organization mos is to change umntana okanye is to Yeah. change indlela ekwenzeka ngayo kwi-community okanye kwi-society. So umzali ingaske kuye akubona uba okay le nto umntana ayenzayo ihambela entweni okanye mhlambi njengoba emane ekhupha isenti apha kuye epokothweni ingathi ngoku kufuneke oko ekhuphile isenti akho nto ayibonayo ingathi yenzeka, and then ke most of i-parents once bakubona ingathi ikhona into eyenzayo they expect intoni imali in return. Yeah. Yeah. Okay. So into abavele bayijoyikileyo into. All right. So ilanduka it's so good nasera ufumaniseka kuba mna what I would say to you is that hayi suba demotivated lona zinto ezincinci ezo kakhulu. You will succeed, you will go there, yabo, you will get something or someone will notice you somehow ukuthi wenza this thing, and then abantwana mos yabafota ube ndisenevidiyo mos ne. I used wena phuthi ukuyenza loo nto but I've resigned kwi-organization ndandikuyo ibuntu bethu but ndaresigna ngoku ndi-freelancer nje ndizimele nje ndiphefoma ndodwa. So abantwana abayayo phaya esenta ngoku ngabantwana which is abazenzela nje izinto zabo. Okay. So ndibavulele ndibanike ispace bazenzele into zabo, abaxhentsayo baxhentsa, abadansayo badanse, abayela uyodlala ke bazidlalela dawazi mna nje ndi. Okay. Yeah. So like what inspires you in terms of writing? What inspires you writing, and then how far are you in writing? How far, what have you written, yabo? Yabona yabona tana
into endinantsika endi-inspirishayo ngenantsa nge-writing ne xa ndifikelwe yi-anger ndiyakuthanda ubhala than ndifuna uxoka ndomuntu ohlutshwa yi-anger isikakhulu uyayibani because of izinto ezithile ke zake zindahlela ke elifini uyayibani so ndiye ndithi xa nantsi ke zindifikele into ezithile uyayibani ingcinga ezithile into ezithile okay ndike ndehlelwa into ethile ndine-anger ibe ngase ndingahlala ndodwa ida ndiyazibhalela efowunini awufuni even if noba mhlawumbi ke lo mbongo okanye eso storytelling andizosigqiba but ndiyazivalela phaa esenta ndizibhalele nje noba ndigqibanga uyayibani then xa ndibhalayo isikakhulu ndiyathanda norelate ke xa ndibhala uyayibani xa ndibhala ndibhala ngam kuma ndizama indlela yoba ngaba okay ndizihilishe mna yabo. Oh, which means like i-art kuwe inegalelo elininzi eliyenzayo impholisa amanxeba ngokutsho kwakhe. Ndiyazihilisha ngobhala kwam uyayibani da. Mna ke bendirhala ungenanzulu ke kwifilimu aheard uba kukho ifilimu ngoku esiyenzayo okanye oyenzayo ePhilippi TV kuthiwa i-Children of the Soil. Okay, yeah, inkosi. Children of the Soil. Phaa uthi kanene ngubani waphi khawusicacisele nje i-character yakho phaa kulaa film khawusifake. Okay. Kulaa film ne ndingu if I'm correct ndinguZuko Bhungane. Okay. I'm playing a character of umuntu ongutata onezinto zakhe esityebi ayivane ngapheleleyo Richmond. ya ndinobunewunewu behlabathi ayivane endimise ngabo ecanga kwam yabo so ndifumile Mekahle nje wena. ndimekahle so kulaa character Okay, khawuze-ke ndikufake kulaa character uthi ufumile ne. yeah So ndifuna undixelele ke njengoba ufumile wena uZuko Bhungane uBhungane. yeah nguBhungane. Okay, uBhungane lona unabo na abantwana uzala nobani like ungubani ukufaka nje. ndinabo abantwana Eh. 5. Okay. yeah omnye wabo ngonothi ukhona unothi kuthiwa nguThimi ayibane 5 yeah uThimi baby maker yabo banabo Yasebenza 5 yake abantwana. hayi children of the soil nya ndivele Wow. yeah so kahle ndidlala i-character oba ngumuntu ongutata oqotho. Abantwaneni bakho. One of i-characters endiqonda into yoba okay ndiyayithanda and 2 ndiyayineyila uyayibani. Oh, okay. Hayi ke Especially uyabona ke kwi-acting like xa i-character of umuntu ongutata ngifuna uxoka I'm not saying I'm bigger than omnye umntu at the same time I'm not saying the smaller than omnye umntu ngayo when it comes to i-character of umuntu ongutata oqotho and i-gangster akhe afuna uxoka ndizidelile kweso. You're good. Yeah. okay so ilanka yakho in terms of i-acting ne njengoba uthi acting umsekelo kwi-characters zakho do you feel like typecastwa meaning u-actisa indawo yi-1 oko okanye you don't like ukunikwa izinto ezi-different? Do you feel like khona there's this artist yayisithi yatypecastwa yona kodwa i-typecastwa yayisithi yatypecastwa ithi solokhu inika indawo yoba ngutsotsi oko ndayihleka ndavele ndayihleka because so are you being typecasted umzekelo kwezi ndawo xa unikwe laa nto unikwa mhlawumbi uba ngutsotsi oko okanye unikwa mhlawumbi umntu onyabileyo okanye kunikwa into ezi-different?
yabona the word utypecast wane andifuna ulisebenzisa lo gama kodwa umuntu ongakhulwa kunxiba izihlangu zomnye umuntu ndithi ha ayibane ndikholwa kunxiba sami isihlangu sindlengane basiyandlengane ayibane so okonfikile ePTV i-character endizidlalileyo zimbini ye-gangster ibe ngumuntu ongutata ayibane yebo nganoyithatha i-character anoyithatha uba sistabane Wow. but you are an actor dude. phela kwayona character ndiyoyinyanya ile ndayicaphukela leya mfo But you are an actor nje. You can an actor can do anything. Seriously. Do you know how good would you be kuyo ungayiqaphelanga and then other people would see you differently and be like, yo, ngutastera lowa. Yo, it's magic. Okay. Yeah. Now let's go. Mna, I would like us to talk a little bit about you because first you mentioned something at the beginning about you were robbing abantu. Wawungutsotsi. So intoni yakubangela ba qomba hayi man, this is not the life. Since you into awuxutha ibags abantu and all the stuff. Uyabona ugele lo ndandibana nayo laThoya ndithi ngolaThoya wandi introduce wake industry Leyo gangster. of acting. Acting. Yeah. Ukuzibe ndiyangena ku-acting nguye wandimotivateayo yabana. Having inantsika i-wishes ngam yabana. She was the main founder of the organization Stars of Today. And then mna wandithatha kuba efuna ndibe yi-founder of the organization. Benginganakwa experience that time yabana. So wathi uzondifundisa ukuba i-director ndiye ndaya nyani ndimane ndibukela ke kumane kusiza amajita athile athi yayingolizo omabhoya abantu uthi zibe kunye nabo ku-industry ephilisana nabo mane besiza ke bezosinceda mane kuthiwa mandibukele ndithini. So she had inantsika i-wish of yokundibona ndise-TV yabane. So angichaza into yoba okay mandibukele indlela abenza ngayo yabona. So one day I will become inantsika a director and be on TV ufuna undibona ndise-TV uyayivane. And then ke ndadlala i-characters ke khona i-character ke ndaduma ngayo ngalanyaka character kuthiwa ngudumezweni yayivane Theatre. ezaselokishini. Oh, okay. Okwezifilm zaselokishini. Ngoku sathengisa i-DVD. Ngala maxesha e-DVD yeah. So ndaduma ngalona ntsika yayivane igama likadumezweni nakhona phana ndanantsika ndandiyi-gangster kwapha. Okay. But ke ngoku apha ebutsotsini ndandingenguyanga utsotsi lokuthiwa ubalasele okanye kuthiwa uxakile elokishini Okay. yayivane. Okay, mamela. It's just yena undifumene nje ndingulaa mntu omane efakwa kumane kusithiwa nje kancane kancane ezothathwa kuthe ke basambeni sifuna unxila ngeweekend yabo. Hayi ndiyakuva. Okay. Ta simthembile ndicela ubuza ke manje. Unale history imbi because ayikhontli. Especially xa usebenza nabantwana abanabazali. So ke ngoku like ngoku unale history ne? And then ngoku like you are having also i-organization yakho esebenza nabantwana. So zeziphi challenges obenazo in terms of abazali because abazali mos babanayo ingxaki yomntu abangamthembanga towards ebantwaneni babo. Banayo lanto ukuba bafuna ukwazi lo mntu usebenza nabantwana babo ba unjani na uyihlobo nina kapende. So ndifuna ucele wena nge-challenges uye wabanazo ekusebenzeni nabantwana nabazali. I-challenges endizothetha ngebuntu bethu which is organization eyona ibe-registered which is bendiyiqale ngo-2014 nee-friends zami ezingaphi ezintlanu besibahlanu kuyo. Siqale ngo-2014 ndazoresigna 2022 xa ndizongena apha enantsika nePhilippi TV. Ii-challenges zona ndiye ndadibana nazo ayivane but zii-challenges bezingeze kum qha which is bezisiquka sonke as i-founders. Like giving inantsika ukukunika nje i-background ngendlela esayiqala ngayo i-organization. Ndayiqala nomntu
yayibane I hope yazi inoba nawe ufuhlala ePhilips ozongamazi Okay. ndayiqala naye iorganization ndayiqala nomuntu ukubone la way uqale iorganization nomuntu ongakufuniyo elifeini ubona umuntu ubona ba elifeini azange wamenza for call ukuthiwa okay unyathele nje angakufuni ngezizathu zakhe officially understand esinye sesizathu yayibane because he was one of ndifounded naye organization ngicela 2014 basifound organization Okay. sabe sidibane 2008 ku-organization yami yokuqala which is the Stars of Today endaqala kuso yayibane so wayengomnye wabantu abasithathele organization nabantu abathile baseKosovo besithi bayasinceda kanti they are still in organization yethu Oh, hayi ndiyakuva ke manje. So ziyabiwa organization. bamanager buyithatha but siselesdan under nansi ke 18 years old then when we reach 18 years then sizayinika organization So kuya hijack. Yeba Organization siyayijikela. Ayijikela organization. Kubona so lo organization after beyithathile sezandleni zabo yanamachukunyana etelephone soba iyaxabanisa yabaxabana kwabodwa ngayo ndathula ke mina ndingahoyi but ke ngoku uThixo wabohlwaya ngento kuba ngaba esibabeze ezi friends bazizo kwakhona le friend eyi1 yayivane eyaba interested into bongaba mna nayo masibe zi-friend siphilisane yayivane kuzathi ibe mna naye obensithi akandifuni yayivane Ndikuva. sanje ne-friend le yakhe Not close. Ayibane? Okay, yeah. it's like everything abayenzayo if bahlele endaweni ethile la friend yakhe izazondithatha nomnye umjida amakuthiwa ngumzulu yabane yathi izawuthetha nabo ke imani sithi no ngizothetha namajida aba-understand because end of the day basithathele organization basithathele isonka sethu Oh, okay. Ayibane? Okay. Ndikubuza xolo. Yeah. Ndikubuza lo mbuzo ndikubuza wona. I thought like ngumuntu ubusebenzela uwedwa like usindishela abantwana bakho lento Samora. So like I thought like abazali njengoba ungulomuntu nale history imbi bazaba like hayiboni kutheni siya kulo bhuti nimthembile. Like abazali abazofuna ukuba basondele kubo abantwana kuwe abantwana babo. So okay i-problem i-challenge was to between thina nabazali ne was into yokuba ngaba like abantu bendisebenza nabo bokuba khona amaxesha ofanele into yoba okay imali ezithile azaziwa ku-organization mos it happens into yokuba ngaba okay xa sizophefoma let's say usithathile uzosiphefomisa apha eBelter House yabane and then ubhuti unantsika ubhuti obhiza athi ke ngoku let's say ngumuntu ke ozilenje uzobukela abe ne-interest of umsebenzi yayivane abanye besizophefomela yena yayivane u-invited apha and then funa kubekho i-performance ethile then akhuphe i-5,000 yayivane athi le 5,000 ayo 5,000 ye-organization uyinika abantwana for umsebenzi wabo yayivane Okay. ziyenzeka into ezikanje Sisuke zilahleke nje. ingabikho nje imali. Singabikho nje. so imali kunyaso kuthiwa imali is the root of evil. Yes. yayivane ta It's a root of so evil. so fanele ba idala uchuku lanto and then ke ngoku umuntu ayajongana ne-challenge between abazali nabantwana No. isikakhulu ebantwaneni ibe ndim because ibindimo osebenza ngabantwana Okay. le organization yethu ikabini ne senze i-development senze arts and culture so mna isikakhulu bendiqela bendisebenza ngo-arts and culture kuba ndithanda Arts and culture. Oh, okay. Now let's go deep. Let's go deep kuwe buti. Ilanto ka ilento the this thing yokuba uthi mhlawumbe bungu lento andazi manje kufika kahle na because I was busy with something. You say what oburopa ne and then clear ke ngokumzekelo have you ever like been arrested? ebuntwaneni bhuti ayibane ngalamaxesha ndandisengunantsika ndingumntana esikolo abantu lamaxesha ndithetha ngawo ndithi ke kube khona amaxesha ndizothathwa so-rob izibhaji and what stuff ndandisengumntana esikolo ngoko ayibane kuthe ukuvela kwayo laa nto endlini ndachazela into yokuba ngaba ngonantsika 2009 ndizothathwa ndisuke esuthwini Okay. ayibane ukusukela ebukhwenkweni bam azange ndanantsika kwathiwa okay ndiyabanjwa ayibane up until bekanti ndiyathathwa ndisuke esuthwini ayibane
So into yokuba ngaba ndibanjwe okanye ndingene etrongweni into yangokusele ndingubhuti. Oh, and then wabanjwa, but was it related kwinto edibene nelanto nale nto ekomosha? Ngoku ndibanjwa ndingumntu okuthiwa uyarobha. I'm out kwezo nto ezifana nezo uyayivane sendaphuma kudala ndazeka ndiseyinantsika ndisey-out. But it did happen 2017 into yokuba ngaba okay ndibanjelwe i-theft ngendlela yokuba ngaba let's say phi center bekhona i-radio station bendisebenza kuyo mos. Okay. Nje kukunantsika ngala case nje uzonantsika andifuna ubhideka yivane. So i-center kukhona i-radio station kwenziwa ezi programs zenziwayo nangoku yivane. I'm a key holder of i-center which is ndingomnye abantu aba-assistayo when it comes to safety and security. And then kwenzeka ke ngoku kukhona ulutsha oluthile olusebenzela phaa e-library. Basuka phayana bebesebenzisana noceba othile which is uNico, khona uNico Mzalisi. But ke ngoku laa nto uba ngaba ke kwento zepolitics xa usehliswe esihlalweni wehliswe necabinet yakho. Okay. So badinga indawo yosebenzela. Bayofuna indawo phaa e-center kule ndawo ndikuyo nangoku. Uyayivane. Bayinikwa nomama luphethe i-center umama Nozulile. Okay. Uyayivane. So ndingena behleli enantsikeni kwezitulo zakhona inezitulo mos center ezithile. So benze agreement. Xa ndingena emnyango kube khona lo mfana uthi ndimlibele ngubani igama lakhe athi omnye wabo kwabazodinga abazofuna indawo abuze question ethi kwaba baphethe i-center. If it happens into yokuba ngaba ke ngoku zinye into zabo zinyamalali uyayivane zabazibuze kubani uyayivane. Let's say umuntu ongaba mhlawumbe uyancedisa and staff apha e-center uyayivane. Lo meki ndithi ndaqala na organization i-Stars of Today inantsika ibuntu bethu uyayivane. Ndithi wayenganifuni uyayivane but akwazi ukuba ngaba ngicela uba siqale organization ngoku engandifuni uyayivane. Ngezathu ezithile ke ezakhe uyayivane. Athi appointe kum uyayivane. Athi umeke xa iphendula lo mjida uzofuna indawo into yokuba ngaba hayi nanke umuntu oncedisayo uyayivane. Batsho bendikhupha nalo mama into yokuba no mandiphume kule meeting andikwazi uhlala zonke ii-meetings zalapha le into ayindifuni nganto uyayivane. Kwi-agreement yabo nyhani basebenzela ke abafana basebenzela nto stuff uyayivane. Then it did happen ngolunye usuku xa ndingenayo ndizokroba abantwana kuba ndize kwi-rehearsals uyayivane. Ndifika kukhona la majida la bezocela indawo apha namanye ama-charity basebenza bonke. Lo mjida enze into eyavele yandonyanyisa that time uyayivane. Ukubona into yokuba ngaba umuntu akubambe ezilight yakhe nje akubambe sele qotsha kule ndawo lo muntu akaqhelanga ebekubona njengelanantsi beqala nokuthethisa bona nje akubambe kule ndawo sele siba ne-threats inyani ezithile. If it happens into yokuba ngaba okay into zami zinyamalale funeka uyazi uba ndizoza kuwe nee-gangsters alapha ziyandazi atsho ezibala ke ezinye So is that the guy elanka ilazy apha izocela indawo le nto abanjwa nayo kufanele uba siyalwa mna nayo. Yeah. So abesithi uyazazi ke ezinantsika ezi-gangsters alapha ziyamazi nazo azenzi nje abadutyulwayo ngoku abanye sele bedutyulwe onantseko atsho emenshina bona ke ngoku umjida uyayivane. And to aveza ubrother wakhe into yokuba unguye nonoteksi uyayivane. So nalwa ke ngoku Not physically but sasizawulwa physical but ke ngoku kufika mathi into yokuba ngaba ayi-involve onoteksi uyayivane. So xa zibuza ezweni mna ndithi andibenanga nezwe andithi abafunanga uba mandingene kweyabo from the beginning andafuna kuzifaka uyayivane. So umeki kufanele uba mna naye sizolwa uyayivane nabangani bakhe ndabe ndiqonda uba andimoyiki ke yena nabangani bakhe sele bedibene. But now inantsika wathi into yokuba ngaba a-involve onoteksi uyayivane. Ndabe ndiqonda uba andidibenanga nento zabo uyayivane. So kule ngxabano yabo ngokuba baveza mna uyayivane bafaka mna office for xa behleli meeting besenze i-agreement bendingekho uyayivane. So ndayidibanisa namapolisa ke mna same time laa case ndathi kukho into ekanje uyayivane. And xa ndifumanisa into yokuba ngaba amapolisa beyoke eza ekundisoleni kwabo into yokuba ngaba zinantsikiwe zithathwe ndim izinto zabo because kwemke ikhompyutha iprinter and what stuff uyayivane. So abafuna avule case bona banika i-chance ngamapolisa into yoba ngaba okay mabavule i-case against mna ndizobanjwa
yabani So ngokunokwakho befuna like ukonzakalisa kubuya qaphela yabona babafaka befuna isiqwini yabani nama lento kunonoteksi. unoteksi So yonke loo nto ke ngoku since wabanjwa ngoku, so how does it affect you now? How did it affect you afterwards in terms of trust, community, and secondly in terms of kawubanjwa moso une record, so how does it like andifuna uxoka yan-affecta talawe kakhulu big time because fanele okay nabantwana abathile bebekhona nabimarimba benza imali fanele okay kunzima uba mabashiye izinto zabo esenta ndikhona yayivane but ke ngoku amajida wona ikheyisi azange ayiqhashi yayivane kwasecourt because ndabaxelela iwathwathi kwasecourt yayivane so icourt yakhupha umama othile into yokuba ngaba okay sinako ukuyilungisa lento because ingekayi kude because aphiya khona into enokuba ngaba okay kuliwe phala ligazi yayivane so mna athi okay wathi la mama ikhutshwe ikhona into yoba sinako ukuyixoxa siyilungise iphele lento singade siye physical yayivane because amajida awanabo ubungqina ukuba ngaba okay izinto zabo zikumi, it's just that kuba bekuthethwe laa nto into yokuba okay zabazifune kumi izinto zabo yayivane so mna ndathi ke mna kwi-court kwabantu basecourt babekhutshwe i-court because sadibana kwenye ikamera not a-court inside exactly, it's just that sanikwe ikamera uba ngaba sixoxe. Ndathi mna okay if bona abahlabisa iphondo labo phantsi babuyumva namani buyumva ndiyaphambili zingasike ziyapho ziyakhona. so this is war? Yeah, that was a war bhuti yayivane andizixoxa ndatsho nje straight that if ababuyimva yayivane namani buyimva ndiyaphambili yayivane. So ke ngoku amajida la beqale uchuku against him now fishing ngento engandifuniyo ba endapha becima icourt ndathi bona because besiya Posmo suku lokugqibela kuthiwa xa suka apha siya Posmo yayivane. So ndathi bona if ababuyimva bacima icase against him nama ndicima singasike ziyapho ziyakhona yayivane. So you were arrested, charged, and then you went straight to a Posmo. So yawazi life was azange side sifike ePosmo 2017. Okay. Into ePosmo ndingena nantsika ngo okay 2020 bendisephala okla ikhona enye case bendike ndayibanjelwa nantsika ePaarl 2020 and then ndabuya ndazobanjwa last year ndibanjelwe nantsika i-attempted murder yayivane ndaye ePosmo yayivane but ebingeyorobha lokutheni but ukulwa yayivane then ndakhupha isikhala yayivane because andifuna uxoka mna ndomuntu olwa ngezikhala xa esilwa ndakhupha isikhala sami abantu asibeke emntwini yayivane. So fish ilungu le-family elo party ndabanjwa ke nakhona ndikhutshwe into yokuba ngaba okay abantu bendikunye nabo nantsike netrongweni ngoba simane si-attenda ne-court into staff bamadokethi ethu ayadisappearitsha yayivane abayacinywa amatyala ngolo hlobo ngesikhathi. So kwadisappear idokethi wasini amadokethi Yo. so this means you shouldn't even be Is here that so? namhlanje. kwangamelanga wena ta kwangamelanga bandiphumile tane but ngezizathu zam bandikhulula ndingumuntu osele bachazele kwaphanga phakathi ePosmo into yokuba ngaba okay ngaphandle kwezizathu ezithile mna zenyazi into yokuba ngaba icase andizuyivuma. So you never pleaded guilty wena kulela no? Kula case ngoku ichithwayo benazifile guilty and sele ndizixela into yokuba ngaba okay naphanga pha bebendiquestion into yoba ndizawuthini because i-heavy la case because ndiphantsi ubulala yayivane. So ndathi mna ewe ayino into yoba ndiphantsi ubulala but ngesizathu yayivane because of into ezithile sele lo muntu endenze zona ngaphambili injongo zami kakuhle bekwenza sure uba ndiyamcima ubulala kakuhle andizuxoka. Was that anger so extreme to your point that uqomba hayi khawatha le, so wonumsindo that much? So Yabona this means bro, Like, we must yeah, not like- make this guy angry, right? Yo, ayifune ndingamenzi angry nyani. Yeah, Ayifune yabona ne. ndingamhlungu. Yo. Elungu le-family andithetha ngalo ndithi ndiye ndalimaza ndalihlaba benjongo zam bekulibala kakuhle ayingomalume okanye udade bawo Okay. ngumama onzeleyo. Wow. Yeah, clean. So you almost killed your mom. Yeah, Yo. bekumbulala sure yayivane. So is it like, oh, is it a love that you never had from Kuye that made you do this?
because if umzekelo ubukhule naye you wouldn't have ubungazukwazi. Yabona phakathi kwami naye neta ibali lide. Ayibani? Ibali lide. But ke ngoku elibali ayilobalo ngaba mhlawumbi ndingalifihla okanye ndiyathini. Ayibani? But if you are interested into baba okay lochubele ngalo nalo ndingachubela. No, But unobangela ukhona umbangela ba okay manthini. It's a pity nangoku ndiyenda nansi kwa nje la nto oncokola namabantu athini ngapha khona ngaphakathi bese ngicela into banga okay ndizaphuma ndinansi ke ngayo. Yeah, but point yam ndithi why the reason why you almost killed her it's because you never had a love from kuye zanga kukhulise na ukhulele distance. Yeah, that's what I'm saying, because if ngumakhulu wakhe. yeah Umama yabona wakhe, it's Iyavakala kodwa it's usually rare uba ufuna sokufana umntana omkhulu agqiba yenzeke lo nto. Yeah, aphinde acinge. so now you are into art, you are into community leading, and ngoku uzixela uba uclean ne uzixela uba awusela ndiyathanda ubuza nje Hayi kodwa like uzixela uba uclean ngoku, you're not doing anything, awuna record awunandoni. Now injani abantu bayazi elokishini, so still do they feel safe around you? Umphakathi ta awunangxaki nami ndiyaphilisana nawo kakuhle. Ayibani? Ezilobe ngakwenza umsindo. Awunangxaki nami umphakathi. Okay. That is between mina nefamily yami, ifamily yakulomama into ngaliba manje ndifuna umbulala. Uyabona, it's between mina nomama nefamily yakwabo. Ayibani? Kwelicala likamama. So it has nothing to do with umphakathi. Okay. So what would you like to, what message, since you kasuza ivala, what message would you like to umzekelo into soyifundile wena kuyo yonke lento, and then ukhala mhlawumbe umzekelo umuntu angathi go through yona, because you are a good actor and athi uyayithanda uyayiphila. Ndiyayithanda ta. Yeah, uyayithanda uyayiphila, and now it would be so bad if umzekelo ungafumase kuba you go back there, you go to jail and stuff like that with the record. So intoni oqomba rhalu ixela ababukeli kanye lanto ababukeli ba ithini into what should they learn from Glendo yakho, and then nawe ufunde ntoni? Hey da. Yabona that time ndisarana ibuntu bethu ne ndibe namagama endiye ndiwathethe athi xa when I'm busy directing i-production okanye ndibhizi ngabantwana into yokuba ngaba okay mna ndingusithembile Alfred Noninzi, funeka abantu aziba ndingumntu ozindidi ezimbini. Ayibane? Unamacala amabini. Ayibane? Ndinecala eli-right which is positive. Ayibane? Ndinecala eli-negative. Ayibane? Which is i-belief endiye ndibe nayo ngumntu udalwe ezindidi ezimbini ngokunokwam. Ayibane? Nobubi nobuhle. Umuntu abakhona amaxesha into yokuba ngaba okay fanele uba uyalingeka ubone senze into engezizo. Ayibane? Apha kum umntu kungenzeka uve into engaba zi-positive ngami. Ayibane? Bekho amaxesha fanele uba okay uzava ungaba into ezingaba zi-negative. I'm not perfect. Ayibane? But kum ke ngoku thatha oko uqonda into yokuba ngaba okay kukulungela okanye kuzokusebenzela. But you must know about him. Mna ndizindidi ezimbini. Akho mntu perfect mntana. Akekho umuntu perfect. Necala eli-right neli-wrong, positive no-negative. Ayibane? So ithini plan zakho for this year? What are you planning this year? Eta this year ne i-plan zami ngalonyaka ta azikho ngako man. Yabona i-plan zami ngalonyaka was to go and spend ixesha nefamily yami because iyafuna undibona. Yabo ifamily kwelicala likatata nothi la kulomama because bayeva ngento endizenza bayivile nayo into ababa okay benifuna ubulala mama, so bafuna undibona. Bayabane? And then i-plan yami enye ke ngoku zimbini qha mani loba ndiyovizithela ifamily yakulotata, and then ibe ile I think bendike ndancokola nawe man is to ne-festival endifuna uyenza like udedicatela like i-freedom fighters zasemzantsi. Okay, go yeah, thetha nangayo nje a few minutes, yakushiyeka nje 2 minutes ya thetha nangayo siqatsele ngayo. I-festival engolu hlobo ne izoba nini? ipha ngoJune. Ayibane?
So i-festival yakhona ndiyibiza as if i-memorial service of i-freedom fighters yabane whereby ke ngoku sizabe sine-information with abantu endizabe ndisebenza nabo like whereby sizabe sinikisa nge-information ngendlela amaqhawe athile aphilayo nangasekhoyo yabane ntokuba okay during amaxesha estruggle ubani wasoleka ngolu hlobo okay ubani indima yakhe kwakuyile yabane which is indlela ezawufundisa but ke ngoku ndizoyenzela esikolweni yabane Okay. so into endizoyenza abantwana besikolo bendizoyenza for ilokishi but ke ngezathu ezithile ndiqonda noma ndiyitshintshe ndiyithini ndiyifake esikolweni so i-memorial service ya yabo so kuyo kakuhle nzobe ndifundisa man it's an educational event wena da yabo yabona ndiyayidedicatela yona for i-freedom fighters yabo. So ilanto kayo ngoku okay. So any last message you wanna pass out there to youth or to whoever? Izoba nge-14 ne? 14? You say 14? 14 Okay. So any message you wanna pass it out there with youth? Any message you wanna yabona imessage enoyiphasa ta mna i-message yoba ngaba like umuntu akazidisconnecte from ebantwini aqonda into yokuba okay abamlungelanga let's say abantu abakuhambisa indlela ezingendawo uyayibane when i-friend ikwenza mhlawumbi wenza irobbery uphila intontoni i-drugs la lifestyle of i-drugs and what stuff uyabona disconnect yourself from laa mntu yabona and do great things with great love Kutshintsha. uyayibane Mna ndi-motivated mna Shames istori sakho Buddhism Thembi. yeah I'm very motivated at this moment. And so then- ufumaneka zam zintathu kufacebook ndingusithilelo wosiba and ndingusithembile Alfred Noninzi which is ifine yakulo mama le ndiyibizayo ndibe ngusithembile Alfred Mbangula which is amabangula ke ifem inatsika yakulo tata ayibane na haya ndimnintsanga kwezinye social media No, Yeah, TikTok. andifane Facebook, ndingena go TikTok no Twitter Ezo andifane nto zakho. ndingena isikakhulu ndikufacebook no-WhatsApp qha All right. yeah So that was Usthembile Noninzi, Alfred Noninzi. Yep. Community leader ke le. Ekufumanise ukuba itshintshe kwiinto ezininzi yancedakala and inceda abantu kwi-art because uyayithanda i-art. Ayiphili i-art but that's what I like about you. Uyayiphila i-art. Art is life kuwe yabo. Utya i-art, uvuka i-art, Uyi-art ulala nje. i-art. I-art nguye. Yeah, i-art kwawena, artivist. Ethilanyana. Yeah, somehow, which is a great thing, and a lot of people like bayayilanduka, bayayithanda ehlobo wenza ngalo, yabo bayayithanda ehlobo wenza ngalo. So into eyenzeka ke ngoku ubhuti uSithera sichaze ba uphi. Siyakubonga bhuti ba uspende ixesha lakho. yeah From shoots and all the stuff what hayi uzakuza uzosibona namhlanje yeah ekugqibeleni wade wazi uzosibona yeah siyayibonga kakhulu loo nto leyo any last words Oh, mna ndifuna uthi nje qabaqaba nje ngiqaqanise nxisa umqansa. Yeah, okay, yeah, guys, enye into endifuna nje, I just want to share motivational words. So befuna nje uthi uMasinde Zama akanatyala yeah nalena imeko isizawuqeda. Yeah, That is and- all. yeah that's true and Budi, you don't give up nyana you don't give up you don't give up kwi-art ta asoze ndiyeke yabona kuphela kwena nto endaqenta ukuba ngabali ukuba ngabe iyagugelwa okanye kuthiwa kunepension kuyo yabane iyandifakela imali ayindifakeli but soze ndihlukane nayo yabane even if that will takes maybe girlfriend ethile like umzekelo khona endilahlileyo abithethe ways isnacks ngalo Yeah. ulahlele i-art Oh, Budi. hey. labona la Hayi mntana Zara. Ha, shiya abantu Wow. bazara i-art. Phandle apho bandijongayo. wandi insulta ta ndifuna uxoka ayivene
Yeah. ithe ndandihlalisana ndidibene 2013 2015 sahlalisana 2017 sasohlukana yaphinda yazibuyela sahlalisana till 2019 xa ndilahla Imani yami phinde ibuye. so ibisenza nje relation Kumandulahla. on and off Mandulahla. Ngathi Esco, bekho amaxesha Afam- endiqonda uba indenza Afam fed off. up ayibane xa izondichazela into yokuba ngaba okay that was an insultation damana ngifuna uxoxa icherry ichaza into yokuba ngaba okay ngu-low life lona like Low life. Ouch. So- It's painful. 2019 ndabe ngiqonda uba mandimsuse damana ecangkwama ayibane rather kuthiwa andinacherry ndihlale ndisingle Tuza yayibane? consult someone ebuthu Yeah. kanjalo. Because uzondivalela somehow xa zoyinantsika xa izokwazi wathi ndiphila ulow life industry of ntontoni bangafa ndiye nakwi-resa funa ndihlele endlini ndihleli nandiqonda Ufuna nijongane. Mambo. No, Stera man. Inkosi kakhulu bhuti. Inkosi man sithi blessed man yeah. Ubhiza wabantu si live ke. Yeah. So today si live now. See all the way we're recording all the way from up the house eMobri. Yeah. And then namhlanje ke sinaye kubhuti Stera ke njengoba benchilo. Dithi ngwe kufuma sebesifa ngaye. Sifunde a lot. Themba ke nombukela ba uve a lot naye namhlanje. Ngento ethethwa apha yeah. Anyway bekumani bhuti bana inkosi kakhulu man. ndiyabulela Siyabonga. Siyabulela bhuti. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be eating, yo. Or maybe the niggas are idiots. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be eating, yo. Or maybe the niggas are idiots. Yeah, they say I look like an idiot. I'm not crying, it's an onion. Now I woke up every month, looking angry like a